Хоһоон алыптаах умсулҕаныгар угуйар сонун сүүрэн, ол курдук Национальнай библиотека литература сылыгар аналлаах видеороликтары устан ааҕааччыга билиһиннэрэр. Бырайыак иһинэн бу иннинэ икки таһаарыыны бэлэмнээтилэр, оттон бу күннэргэ өссө биир видеонан литературнай дьүһүйүү тахсыаҕа. Дьоллоох буолуҥ, бар дьонум, ситиһиҥ дьол чыпчаалын, сырдаттын тулаҕытын, улахан дьол сыдьаайа. Поэзия көмүс дорҕооно ааҕыы угуйар умсулҕана сонун уонна сэргэх проегын Национальнай библиотека литература сылыгар аныыр. Тэттик литературнай кэрчиктэр уус-уран тыл маастардарын айымньыларыттан таҥыллар. Холобурга эттэххэ, бастакы таһаарыыга Семен Данилов «Дьол» диэн хоһоонун талбыттар. Дьол, чаҕыл таммахтара хонууга тыаҕа дэлэй. Ол алмаас кыырпахтары булан мунньар үчүгэй. Талааннаах баай режиссер кытта үлэлээтибит Иван Кривогорницын диэн. Биһи холобура бу маннык устуохпутун баҕарабыт, итинник көрөбүтүн, бэйэбитин идеябытын этэн биэрдэхпитинэ үчүгэй баатык сүүмэрдээн били творческай киһи быһыытынан үчүгэй баатык көрөн оҥорон таһаарар. Литературнай роликтары устууга идэтийбит артыыстар буолбакка, араас эйгэҕэ үлэлиир дьон, ааҕааччылар бэйэлэрэ кытталлар. Хас биирдибитигэр хөп түбэһэр курдук хаддара кэрчиктэр түбэспиттэр этэ. Майгыбытыгар, хайдаҕар уонна олоххо көрүүбүтүгэр игин. Ол наһаа дьиктитэ. Тоҕо диэтэххэ, анаан-минээн биллэн турар түҥэппэтэхтэрэ буолуо. Бу киниэхэ диэн хайдах оннук түбэспитэ буолуо гынан баран, ону дьикти баайы хөп түбэһии тахсыбыт этэ. Дьол бэйэтэ тоһуйан, дьон дьолломмот сымыйа, эрдээх сүрэх уотунан кинини киһи айар. Видеонан кэрчиктэр ортотунан иккилии-үстүү мүнүүтэлээхтэр, онтон ону бэлэмнээһин үлэтэ хара баһаам. Александр Пушкин «Я помню чудное мгновение» хоһоонун ааҕаары түүн оройугар диэри сылдьыбыппыт диэн Николай Барамыгин этэр. Үгүс киһи эндэппэккэ билэр айымньыта роликка 11 араас омук тылынан дорҕоонноохтук иһиллэр. Даҕантан эттэххэ, Пушкин ити хоһооно 300-тэн тахса тылынан тылбаастанан турар. O mucizevi anı hatırlıyorum. Karşımda arzı didar etmiştin. Ханнык тылынан элэтаан диэн ыйыталастахха бары араас-араас тылларынан этэр этилэр. Онтон ыҥыраларыгар билигин французскай тыл барар, билигин португальскай тыл барар иин диди. Олор тылларынан ыҥырбыттара. Тамаши Мизомары Токига Кита, Анатага Втатаби Араварита Нода. Онтон бу күннэргэ литературнай проект өссө биир таһаарыыта уһуллан интернет нөҥүө тарҕаныаҕа. Бу сырыыга аатырбыт хоһоонньут Анна Ахматова «Три осени» диэн хоһоонунан дьүһүйүүтэ буолла. Мне летние просто невнятные улыбки и тайны в зиме не найду, но я наблюдала почти без ошибки три осени в каждом году. Эдэр дьоннор, саастаах дьоннор бары тихоһоҥҥо бэйэлэрин лирическэй санааларын, настроенияларын, көрүүлэрин, бу олоххо көрүүлэрин барытын үчүгэй тириэрдэ сатыыллар эбит. Ол миигин наһаа үөрдэр. Кинигэҕэ тапталы иҥэрэр, үтүөҕэ сирдиир бырайыак салҕанар. Библиотека үлэһиттэрэ айар дьону, ааҕааччылары кытта сомоҕолоһон, өссө биир ролигы бэлэмниэхтэрэ. Ол литературнай дьүһүйүү Саха сирин суруйааччыларын 100 бастыҥ айымньытыгар киирбит хоһоонноругар олоҕуруоҕа. Екатерина Носова, Василий Слепцов, Саха телевидениетэ, Дьокуускай.